dechrau fan hyn yn y gegin, a mae yna wledd yn disgwyl unwaith eto gan Gareth fan hyn. Mae ddigon o fwyd mae Sian. Mae ddigon o fwyd, oes. Reit, beth ti'n neud i ni ddechrau ar y Gareth? Dwi'n mynd i sbwylio chi fan hyn a Pnawn Dydd Gwener, achos dwi'n mynd i baratoi byrgers i chi'ch doi. O, lyfli. A fi'n gwybod chi wrth eich bod gyda'r byrgers a fyna hefyd. Reit. Reit, so nawr ti'r cam cynta i roi tair padell ffrio ar y gres. Reit. So mae tipyn i'r dill yma. So mae hwnna just yn... Odi mae hwnna'n iawn fyna, just bod ni'n cael yn gynnes. Mae da ni barell ffrio gyda tipyn o ddyfnder, bod ni'n wrthsaim a hefyd grydl. Reit, nawr ti'r cam cynta i fewn i'r badell gyda dyfnder. Dwi'n mynd dechrau gyda'r relish i weini gyda'r byrger, so fel bod fi un cam ymlaen yn hunan. A i hwnna, dwi'n mynd i chwanegu winwns coch. Reit. Winwns coch am ryw reswm arbennig? Y lliw a hefyd, mae'n dipyn mwy blasus, mwy melys, a un newyn o arlleg. So mae hwnna'n cael ei goginio yn gyflym iawn, a jyst cadw fe'n symud. So mae hwnna'n yn job bach i Sian felly. Jyst i gadw yr winwns i droi fyna. Reit, so tra bod y winwns yn y ffrio, lle ni baratoi'r byrgers. So fan hyn, pan chi'n meddwl am byrger, felly bod chi'n meddwl am gig eidon, ond na beth da fi yw cig oen. So 500 gram o gig oen neu pwys, a i'r prosesu bwyd, achos does dim rhaid i mon ychwanegu cig i'r byrger, mae mor i personoleiddio gyda sail fel bara, a hefyd rhoi blas i'r bara, gyda rhyw gynwysion bach ddiddorol eraill, sef iwn yn sy'n coch arall. So jyst i gwarteri. A mae yna reswm pam dwi'n ychwanegu winwns coch i'r byrgers hefyd. Un am y lliw a hefyd mae jyst yn rhoi mwy o flas i'r peth gorffenedig, a un newyn o arlleg. A sôn am gigon, mae da fi sos mint. O, mae rhaid i gael hwnna, dy gigon yn dos e? So, os ydych chi'n mint ffres yn yr ardd, fel yr ateb, neu yn syml iawn pot. So, dwy llon llwydiau hwnna, dail coriander, so llon dwrn a'r coesau, achos mae'n dipyn o flas yn coesau y per lysein hefyd. Chydig bach o halen. Mae eisiau halen, achos mae'r byrgers mae'n kilo bach yn ddiflas heb halen a chydig bach o bupur ddi. Digon o bupur? Ie, wedyn. Wedyn, just yn syml iawn i falu. Dyna lle mae prosesu'r bwyd yn handi te, Gareth. Mae'n safio lot o dorri a throi a chymysgu a phob dim yn diwe. Yn hwylus iawn y gegin. Mae'n fawr o'ch farwaith olchi yn y bon, chwaith un pwlen bytai, gyda? Yn sydyn iawn. So'r rheswm yda fi winwns coch, achos wrth ychwanegu i'r gymysgedd, i chi ddim yn gweld y bara, achos mae'r cwbl wedi troi'r un lliw ar y cig. So mae'r bara yn mynd yn signo unrhyw fath o leithder a braster bydd yn cael ei ryddhau gyda'r cig, fel bod ni'n cadw'r gymysgedd yn llaeth. A jyst yr hwnna at ei gilydd. Efe bara ti'n cadw fe at ei gilydd wedyn? Ti'n cadw'r siap a pethau? Ie, achos mae jyst yn... Ie, mae y cig yn torri fan yn gyfarna fydd yn hyn. Mae jyst yn chwalu tra bod e'n goginio yn y bara ffrio. So jyst mae mewn â llaw wedyn. So un llaw, mae'r teclyn gorau yn y gegin jyst i gael y cyfan at ei gilydd. So mae eisiau wasgu fe, bod ni'n gweithio'r cynwysion trwyddo ei gilydd. A dwi'n mynd i festyn am y bwrdd torri coch. Ie, coch am gig. Na ni. So'r ffordd gorau wedyn i'w siapio nhw, yw jyst o'r efen rholbren, wrth tebyg i hwnna. Ie, mae ddas i gilydd yn hawdd dim diwedd. A does i'n eisiau pyllu air, achos mae'n tueddu i walu, a eisiau cylleth miniog. So fydden ni'n rhagweld dylen ni gael tua'r 6 allan. Si bron, hapus bwcio fel ac ar un sausage mawr. A bita hwnna fyny. Un fawr. A wedyn dar y papur gwrsain, a jyst i wasgu wedyn ar y papur. A lle mae'r byrger maint y papur? Ie, na fe, yn union. So fyddech chi'n ymlaen jyst i creu mwy a mwy. A os chi eisiau baratoi nhw ymlaen llaw, byddwn ni'n rhoi nhw wedyn yn yr oergell am 20 munud, un y ben y llall fyna. Just y peth, dyn nhw'n mynd i lynu. Sa'ch chi'n rhewi nhw fel hefyd, ta? Ie, achos maen nhw'n rhwydd iawn i gwahanu wedyn, achos mae'r papur yn cadw nhw'n rhydd. Mae'r badell mae'n cynnesu, a jyst i gosod nhw wedyn. Maen nhw'n mynd i goginio'n tua'r 2 munud bob ochr. Reit. Iawn. A cyn bod fi'n golchi'n wylo, dwi jyst yn sgeintio rhywfaint o gnau pîn fel un ar ei benw, mae hwnna'n dy ansawdd a golwg bach yn wahanol. So gan bod fi wedi bod yn cyffwrdd cig amrwd, mae'n bwysig iawn bod ni'n golchi'n wylo. Na ni, siwt mae'r winwns yn edrych. Perffaith, os dwi'n deud yn hyn. Reit, na ni, so maen nhw'n dechrau carmaleiddio. So mae hwnna yn dechrau ar yr relish yma. A hwnna, dwi'n mynd i chwanegu beth da ni. Un tin o tomatos. A tomatos wedi malu sydd ti fanna? Mae hwnna'n yn un tin, ie. A hwnna'n dip bach da iawn at y tomatos, ti ar y llon llwyde o siwgr,
achos mae'r tomatos yn lle bod yn sir iawn. Ie. Wedyn, un tin o gorn melys. Hyfryd. Reit. A mae yna dipyn o gynwysion ymlaen i fan hyn nawr. Reit. Sef sos coch. So ti ar o llon llwy... Whoops! Llon llwy fwrdd o hwnna. Sian greisi. Dwy o hynna de. Ie. Wedyn llon llwy fwrdd o saws cerwrangon. So mae'r cnwsion bach mae'n rhwydd. Worcester sauce. Pa fe, eisiau cyfeithio yn ymhen iawn. Lle ni'n mynd yna? So mae hain y gwnwsion bach rhwydd iawn. Mi'n siŵr sydd gyda ni gyd yn cwpwr bwyd adre. So mae bod i baratoi yn sydyn iawn. A wedyn llon lle bwrdd o fineg balsamic. Mae hwnna'n mynd lleihau a tywhau am 20 munud. A mae'n debyg iawn i hwn sydd fi fan hyn. 20 munud, ddim. Wyt ti'n troi hwnna'n 20 munud. So jyst bod yn edrych o'r ansawdd na ar... O, lyflu. Reit. Wedyn, i gadw mewn hot jam, a mae hwnna'n mynd i gadw nhw'r gallwn ni ymlaen i fish. Reit. Gret. Reit, so ni'n barod nawr i rhoi'r elfennau mewn wrth ei gilydd. Gan i wared i'r cigamrwd yma. Iawn. A mae da fi byrgers fan hyn sydd wedi bod yn coginio am 3 munud bob ochr. Reit. Neu siw bod nhw'n coginio trwyddo'r canol. A mynd i weini nhw mewn rhywbeth bach o steil, byn brioche. O, reit. Brioche. Na ni, so maen nhw'n gyfoethog iawn. Na, wedi baratoi. Yna byrgyr y brofiad i cael ei ddweud fan hyn. Yn llawn menyn. Da ni jyst rhoi chydig bach o relish yn y gwylod, yn gynta. Hyfryd. Lyfli. Ymlaen i flasu bach hwnna. Na ni, iawn. A dys ddim eisiau menyn, achos mae'n digon o blas yn y bara. A byrgyr yna. Wedyn, chydig bach o iogwrt wedi flasu, gyda mint a dail. A dyna ni. Hyfryd. Barod i chi gael blas. Just a peth. Just a peth, con i. Hang on, so mynd i roi hwnna fanna. Wow, dyna ni. A yna bobcon bach ar y ochr. Popcorn hefyd. Blas mintis. Lyfli, Gareth. Gei di Ysgwm ymlaen i popcorn. flasu. Diolch, Gareth.